Arctic Winter Games 2016 Kalaallit Nunaanni iluatsilluartumik ingerlanneqartoq nalunaarusiami saqqummeqqammersumi atuarneqarsinnaalerpoq. Arctic Winter Gamesertoqarnerani unamminermi peqataasut, aningaasaliisut, isiginnaariat avataaneersullu sinerissameersullu malinnaasut 1622 ilaatigut apersorneqarsimapput. Issittormiullu unammiuaarneranni Kalaallit Nunaat nittarsaanneqarluarsimasoq unammiuaarnermi peqataasut amerlanerit nalilerpaat. Aappaatut avataaneersut sinerissameersullu malinnaasimasut iluarisimaarinninnerat aamma atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinnilu aaqqissuussinerit annersaat Nuummi pigaluartoq nunatta sinnerani malinnaasimasunik iluarisimaarneqarnera nalunaarusiortup tupaallaatigaa. AWG 2016 torrallataalluinnartoq uani nalunaarusiami saqqummeqqammersumi inerniliunneqarpoq. Jeg vil bare sige, at jeg kan se nogle tal, der siger, at Oqaatigisinnaavara kisitsisit naapertorlugit Kalaallit Nunaanni amerlaqisut ajunngilluinnartumik aaqqissuussaq nalilermassuk. Karina Rehn nalunaarusiornermi suliaqartoq AWG-p aallartinnginnerani naammassereerneranilu misissuivoq. Deltagerne var vilde med AWG. AWG-qarneranimi peqataasorpassuit nuannarilluinnarsimavaat timersornikkullu unammiuaartitsinersuarmi torrallataalluinnartumik inuusuttuararpassuit Kalaallit Nunaannukartut isiginnittaaseqalersimallutik naliliipput. Naak Issittormiut unammiuaarnerat Nuummi aaqqissuunneqaraluartoq inuiaqatigiinnut tamanut sunniuteqarluarsimavoq. Unammiuaartoqarneranimi aviisitigut, Facebookikkut, KNR-ikkullu aallakaatitarpassuit malinnaasorpassuarnik iluarisimaarluarneqarsimasut misissuinermi paasineqarpoq. Det, som også har været meget overraskende. Tupaallannartullu ilagivaat sinerissameersut apersorneqarnerani paasinarsimmat aaqqissuussarujussuaq taamaattoq Kalaallit Nunaata tulluusimaarutigilluarsinnaagaa. AWG-mut peqataasut, aningaasaliisut, isiginnaariat, unammeqataasut, kajumissutsiminnullu suleqataasut misissuinermi peqataatinneqarput. Paasissutissallu naapertorlugit nunarput taamaattumik aaqqissuusseqqissagaluarpat peqataasut suleqataasullu 90 procentii peqataaqqinnissaminnik kajumillutik akisimapput. At de mener, det har bidraget til turisme og styrke frivillighed. Apersorneqartullu takornariaqarnikkut kajumissutsiminnillu suliaqarnermut tunniussaqaqataasutut misigisimallutik aamma naliliipput.